Waktu pertama lihat Nona langsung suka. Nona sakit keju habis buang buka. Sebab aku bersenyum tiap hari sampai kelihatan mimpi. Nona manis lagi Nona status dalam cuek aduan. Kalau Nona suka jangan buang buka. Just dalam cuek nanti malu di Nona. Kan bilang saja jangan pura-pura. Abang terima selain Nona bicara. Status dalam cuek baru-baru. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Status dalam cuek baru-baru. Aduh hari ini mau juga abang yang malu. Kalau Nona suka jangan buang-buka. Just dalam cuek nanti malu di Nona. Kan bilang saja jangan pura-pura. Abang terima apalagi Nona bicara. Pertama lihat Nona langsung suka. Nona salting keju habis buang buka. Selama aku bersenyum tiap hari sampai pertama mimpi. Nona manis lagi Nona status dalam cuek aduan. Kalau Nona suka jangan buang buka. Just dalam cuek nanti malu di Nona. Kan bilang saja jangan pura-pura. Abang terima salah di Nona bicara. Status dalam cuek baru-baru. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Status dalam cuek baru-baru. Aduh hari ini mau juga abang yang malu. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Cuma mau dikit kan bisa. Coba kasih effortmu saja. Kalau mau cocok bisa datang ke rumah. Status dalam cuek baru-baru. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Status dalam cuek baru-baru. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Kalau tak suka jangan buang muka. Setelah cuek nanti malu di Nona. Dan bilang saja jangan pura-pura. Abang terima asal Nona bicara. Taruh kamu tukar musik ama. Asal lanjutin na. Garis merayu dengan motor terbang. Sebaru tawa dengan goyang dari. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang. Tua dan muda bergoyang-goyang. Mau lihat ya ma? Garis merayu dengan motor terbang. Sebaru tawa dengan goyang dari. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang. Tua dan muda bergoyang-goyang. Ada topeng Glory yang indah sayang melenggak-lenggok. Terlambat indah sayang di tengah-tengah. Kaki melangkah berputar maju mundur. Ikuti irama Melayu. Bawalah ulang sayang atas selendang. Kita menari sayang sambil berdendang. Bangun merambai lambut menari-nari. Putar ke kanan berputar ke kiri.
dan muda bergoyang-goyang. Tidak ada pembeda Tuhan. Peleng satola goyang di Gorotoba, berarti budi kaheda pangeola. Alai jado angkola kadi mata, mari cakita somos na marsara. Dau galedo kotindi inang bau, ay tung tandado nasi da borubata. Orang tumang tempe dongo tomaguta, nasa dingina para musik na disa. Lebar rezeki. Wah, ngaridik kamu kaito. Hakale kamang baru di sini. Di depan nami. Adikmu dia le. Si sudah. Jadi song lima. Asata mulai di acara tadi juga seperti kianon. Di hamuna nama lo nami. Gabi emang gabi. Di naung ridik kami di son namar dongat tubuh merga manalu. Boru bere bebare nami di adupan nami. Tamahami makamu dati hotu amat namar tua di bata. Asang giat. Mulai sia sadari usaha 17 tahun. Totong digongkom di bata hami saluhukna. Totong dilian anak kanari koti. Di hami terdumomi madian akon nami doh parmain nami. Di siala ni. Di naung ridik kami di son nuang namar dongat tubuh doh namar boru saluhukna asang giat marmula na uli marmuna dalenggan Gabi. badamang ma godang mula-mulai dati ma dihamu namaron ni atik buha nasala kuling nami nahurang di pangalakayo nami mangyiro ma setabi mahami tua mataraja inatta suri pada asang giat marsobahami tunasida saluhukna asa totong di maapun nasida molotung arong kana hurang di pangalakkan nami, doh di pakuling nami. Badamang ma godang sobay. Dati mga namaro nami, mga damang may kudag sobay. Arok kata ni nama tua nama dok, asabi dua mata nuliat, lama bay batu bata. Neng bangaliat mahami, hami namar dongat tubuh sa luhukna, asa totok kami diolongani Tuhan de bata. Badamang mamang kodang liat ya sama mangaliat jo hami, di hami namar dongat tubuh sa luhukna.
jadi mulai tema di par musik nami. Di dalam pinasaha muna godang lihat tuh kami namar dongat tu warga Manelu di sela nih. Dihita warga Manelu saluhu naruh panyaran. Sereta himahita ke. Jadi song nima. Yan akor nami do parmen nami tu jolo majuham. Pasahat to dilas ni rohan nami tu yan akor nami do tu parmen nami. Badamang ma musiknya. Dengar men. Jadi sok ini Basat tamu tuhami parkir lo muna. Pertikenon. Mulia tema di hamuna nasada ulau do pehita hamuna dot hami ke parkir lo muna. Obar disi kerja nami. Sound hatan ni metuai nama dokon. Tang sudat pulung nang sosakot dari balia. Tang sudat uhum nang pesimenon di tangan nami itu sedia. Tu songon nipe. Kalau tangan bersobat rohani, mana rupuk kamu akan rajani hula-hula nami, lasma di badan, lasma nang rohani kot dimuna, siruk buti hami pergi muna. mau lihat ya kamang boro. Obar disi nama lo nami. Kalau rono mahami mata botor rajani hula-hula nami, badang majo godang sobai.
Songon mah akar raja nami songon sobani hum nami meredupon hamunak kerajai. Maulihat ma di tuhata, maulihat manang di hamuna sa luhuna. Amang boru nami lain nami betul nami bere nami ibe bere nami. Takas subere kami do di haromuna madapoto kami raja ni hula muna. Arok kata ni nama tuan nama dok ni hutur dakarak kamar debuan ebeng. Manotor kami hula muna totong di bet kamu tangan nami. Uhut mardongak ebeng. Di sela ni. Di tangyang nami miayatong tuamat tanah mertua di bata. Asang dia di hamuna lain nami iboto nami amang boru nami saluhu nama hamu bere nami ibe bere nami. Totong mahami martami yang tuamat tanah mertua di bata. Asang gia parjolo sahali dilihat di hamu hai pason. Laos dilihat totong di hamu saluhu nagajang ni umur. Lar cita bani akka itu akale. Molo betung nari persikola anak kapal punami bere nami. Sayang gia matotong di masa di bata. Akapar binoto di nasida tu akapar punami bere nami saluhu na. Molo betung dia kana mangadului perkarjoan. Totong mari pasahap pod di bata tu nasida. Perkarjoan nauli na denggan sian di bata. Molotung peka nama me akapar punami. Birbur magorang manasida sa totong di per gogoy di bata birbur magorang nasida tu saluhu na tu akatikin namang higut. Jadi songo kami akka layak ka itu akamang boru na boru saluhu na mahu padoy kami. Dinang roha mu tu ada nami arsoba. Kami piatong raja ni hula muna. Tamar roh tu ada muna. Marabi nabi hamu saluhu na lain nami. Parburon nami saluhu na songo niya padoan nami tu amuna mardongan mauliate. Di baka seperti kenon di naro raja dulu teman dokon nama nabi. Alay mabereng pertikian hurasa. Raja nami sabi-sabi munai nang sahat mangoni. Mabereng pertikia kita sisuir tunggu raja dua. Raja ni ulah terpen nong gultum nang sahat ma raja nami. Sabi-sabi munai. Mauliate mari hamuna saluhu na parburon nami. Nitanyang nami meotong tuamat tanah mertua di bata. Molo petung nako kamu tudolok sayang dia mertanyang nami tu amat tanah bertua di bata. Dapat tanah pebagan nalo matok kamu saluhuna. Ya nako kamu ya turuk kamu tutaruan. Dapat umur natio mahamu saluhuna. Asar hono nama masong kata nama tua nama dok. Asa tapulan di sebagading madilo di pardingtingan. Horas jalagabi mari hita saluhuna nama hula boru. Yang takas hita marsi pairing-iringan. Matutu. Asa hupa dua hali matutu. Asa pinatiko kuzur madi to pinitapian. Di hamuna saluhu na parboron nami. Di dia pe hamuna maringanan. Di sima hamu dapat diapka persaulian. Semenima hata nauli na ring kasiak kami. Raja ni hula muna mardonga mauliate. Bahaka mang boro. Situ tiu nama rasa. Inama? Inama. Jadi semenima di hamu parmusik nami. Di jalan sipul kami na hula boro. Nuaeng asa tinahu tio me tong binan metu panuhatan. Bedamang masih titio nih, las pada umama damang matu hasahata ini. Ada stok hijau, coba bisa nih. Erong dope? Stok hijau. Ala kumereng gaya nih kaberibat kon. Ay baharong Mana aka. tahu marjok itu saya. Kay botona. Kay botona. Ala saya do. Saya lihat dari sodak kasih dua hari. Marlan dope hamu. Kasih bersih dua. Saya di do. Tokin ake. Sa joket. Sa joket. On nama partikian. Ono. Bolo boy dan joket nema. Hula tama. Musik nami. Nah dia mana jogetnya? Stage lo manang na. Stage lo bain. Asa joget. Sabil pa bale-baleon. Sabil pa imahon. Baru pertama lihat Nona langsung suka. Nona sakit pecu habis buang bukan. Sebab aku bersenang tiap hari sampai kelihatan lebih pingin dalam manis lain. Nona status dalam cuekan durai. Kalau Nona suka jangan buang bukan. Just dalam cuek nanti malu di Nona. Kan bilang saja jangan buang-buang. Abang terima selain Nona bicara. Status dalam cuek baru-baru. Aduh hari ini mau juga abang yang rayu. Status dalam cuek baru-baru. Aduh hari ini mau juga abang yang malu. Kalau Nona suka
pertama lihat nona langsung suka. Nona salting tecu habis bukan-bukan. Selama aku bersenyum tiap hari sampai dan lebih pingat dalam manis. Nona tecu setelah cuek aduan. Kalau nggak suka jangan buang-bukan. Jangan setelah cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja jangan pura-pura. Abang terima salah di nona bicara. Status tangan cuek baru malu. Aduh hari ini kau juga abang yang rayu. Status tangan cuek baru malu. Aduh hari ini kau juga abang yang malu. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Cuma mau dikit kan bisa. Coba kasih effortmu saja. Kalau mau cocok bisa datang ke rumah. Status tangan cuek baru malu. Aduh hari ini kau juga abang yang rayu. Status tangan cuek baru malu. Aduh hari ini kau juga abang yang rayu. Kalau tak suka jangan buang muka. Setelah cuek nanti malu di nona. Dan bilang saja jangan pura-pura. Abang terima nona bicara. Taruh kamu tukar musik ama asal lanjutin na. Garis Melayu dengan motor badan. Sebaru tawa dengan goyang dari. Hari saksinya sayang, aduh ganitnya sayang. Tua dan muda bergoyang-goyang. Mau lihat ya ma? Garis Melayu dengan motor badan. Sebaru tawa dengan goyang dari. Hari saksinya sayang, aduh ganitnya sayang. Tua dan muda bergoyang-goyang. Ada topeng Glory yang indah sayang melenggak-lenggok. Teramat indah sayang di tengah-tengah. Kaki melangkah berputar maju mundur. Ikuti irama Melayu. Bawalah ulang sayang atas selendang. Kita menari sayang sambil berdendang. Bangun merambai lembut menari-nari. Putar ke kanan berputar ke kiri. Garis Melayu dengan motor batang. Sebaru tawa dengan goyang dari. Hari seksinya sayang, aduh ganitnya sayang. Tua dan muda bergoyang-goyang. Tidak ada topeng atuh. Peleng sebelah goyang di Borutoba. Berarti budi kaheda pangeola. Alai jauh aku akan di mata. Hari cakicak somata bersera. Daun geledo ketinggi inang bau. Aitung tandado nasi daboru bata. Orang tungang tempe dongo sama guta. Rasa dingin pada musik nadisa. Garis Melayu Horas.
Jadi ada orang susah jalo sa nai dihamui boto nami unang turmorot bejo hamura. Asa ta tomo non hula ta razai marga gultum. Jadi songni madia par musik nami. Asa bedamang masjid tio na ya sitina huai tio may tong binam may tu panuhatan. Bedamang masjid tio nas padu ma damang ma tuha sahatan. Kita mengurus saya sahapa Ubah horas tubuh. Jadi songni ma di hamura jai hula nami gultum. Roma hamura janami lamar dapat tok kami para baru muna dinangrare kami menyambut di haroromuna.
bisa tatabain. Parjolo sahali sa wala patahami jo tu rajai hula-hula nami bona tulang nami si tanggang bona nyari nami pareme. Akka tulang na lagu na tulang na basa. Nyadiro hanami ba saudura banyak kamu do rajai hula-hula nami marga gultum sangoni ba padohan nami tuamuna. Bona tulang do bona nyari siak kami. Sehali mendapat turnim mama. Tong dolas rohan amin ya songoni. Alai boa kira-kira. Menurut kondisiun boido. Ayo lah, lawi tu sida. Ala naman ang nabuha ape, songon nandok muna mo lopato toro muna ami. Salu ula-ulamu, boa kira-kiras. Boido non. Boy deh, dapat tepian non. Satu budi beri kamu jatuh nang si boy namu. Ah tole. Oh, jadi atau songon ima. Atau ita hula-hula ni alao, hula-hula ni marga mana luom. Asarap ita tu son. Isom mai ita. Boha akka tulang, na tulang nami sa luhuk na. Jalo. Mau ngada jadi usrohan soalnya ibu dia na tulang ulama ulo nami. ni Arif. La Roma Kami, nami Be. nang marsobat waroban ni rajai hula-hula nami gultum. Sa luhuk na ba hula-hula nami. Badamang ma godang sobay. Gabi. Jadi terdibatas juga ni. Matu sodi be asa boy no selima dapat tot. Jadi Ay mamang buru. Tidak saya suruh. Tidak saya suruh. Lurus barisan ni. Panjulu. Dari dulu panjulu.
songoni mari hamuna tulang namin at tulang namin sa luho na mahula-hula namin na wapadoy kami. Mura pitung songoni akarza namin di arro namin lama dapotok kamu na. Nang natuis manang naulit namin akarza namin. Ido penaboy terpatu pa kami maradopok kamu sa luho na. Tulang namin at tulang namin. Asa doron namin masongkatan na matua na madokon. Asa bako dotong na marahal to dulu doang guna marubian. Horas mahamuna razair hula-hula namin sa luho na namadzalo. Tugada na mari hami pergil muna na mga layan. Matutu. Jadi naroha, tuhita sa na hula-hula ni margaman na luo. Mulai sa tulang mo na narinasida sa dahil mangelusi marahita te. Adus berhata, gawe jala horas dihita na marligat-ligat tutur. Gawe amang. Jadi maka tayo mahita mang boru. Olo katulang. Olo amang. Mulai ate madi Tuhan di bagas sa tikio na ka mang boru nung atung tarida perbuenilas ni roha muna. Dinaroha me madda potok kamu takaswida hami tung dopak dohamu songon na mardalan. Udur hamu akamang boru songon na mardala depak songon na hudur rohamu madapotok kami. Nung atung takasa kamang boru di pasahat tamu dia kasiluan di tangan muna marhiti ringgi situ suara. Tung risdo hami dapota songon na mana burjor-jor songon na manuan. Akamang boru martangiang mahami tu adopan itu marhiti sopan na pinasaha muna. Asa dapo akan nanilulaw muna jupang na jinalah hamu tu arena mangiut. Atong dihatani sopan na pinasaha mu dohonon nami masongon na nido na tua-tua. Asa bago do na marhato dulu anggon nomor rubian. Horas jala gawe mahami hula muna sa luhuna na majalo. Dihamura jani pamuron nami marga manalu. Asirohan itu hatu gadana matong na mga lean. Matutu. Lasudutu simak kamang borudi na kuzalo hami di soba muna. Dinaroha mo madapotok kami. Patuduhon las ni roha nami di nang majalo paso-paso pardonga saripeon. Bere nami hela nami do boru nami di bagasa tikion patuduhon nami ma. Dalan nami lahu mangurupi boru nami lau pasahatot dia kameme nauli meme na denggani. Holono dodohonon nami. Molo tung sosa dia piano na buhay terpasat kami dihatani meme tu boru hela do na boru nami di bagasa tikion balas marohan daging las maroh to dimsong ni madohonon nami Nauli katulang. dos marohan tate Olo jadi asa tapintar godang ta sada godang marahita sa lunaw nati aka hula-hula sude jadi amang padde nami Gawe. asa upasat kami jo meme nami tu boru do tu hela nami do na boru nami di bagasa tikion nang gia meme nauli meme na denggan nang sipasaton nami takas mabay namang godang marmeme. Gawe. Asal masuk
lari, larian tanpa lari, lalu sekolah hotel lagi. Naik ke sekolah, tiba-tiba sikap tidak dalam jodoh kita. Hoi hoi, hirang dan dalam keluar. Malu, namun berbodarian. Masa-masa kira-kira sesaat tujuan. Anak koki, doa sangat bahagia. Aku sayang kamu dan harta-hartaku itu, aku cinta kamu. Hai orang kono, wiro hati, bodoh hutano, sabtia, bodoh hutili, nalabia. Tulang nami muna tulang muna dari sadari nonto jai di bulan baik dibilang hai bolosong bilang butuh holito jai di bulan baik dibilang hai bolosong bilang butuh holito. Aku cinta kamu dan harta-hartaku itu, aku sayang kamu. Hai orang kono, wiro hati, bodoh hutano, sabtia, bodoh hutili, nalabia.
siang bulan aku di jalan yang besar. Kalau salah itu dia Tuhan rahasia di rohani di rohato bahwa itu matahari bulan bintang nadi hijani Siti tagudi pada tanah takududi diriku rohani dan rohanku kasih ajuan jalanan siang bolongan orang kono di rohani orang kono di mulutku oh itu Renova, oh Renova, rahasia Renova, oh Renova, dana lagu Renova, oh Renova, pergaulan orang kono nama seorang hati. Matahari bulan bintang nadi kicangi Siti tali di pada kadang tak peduli diri dan diriku rohani dan rohanku bersiap jua jalanan siang olongan orang kono di rohanku orang kono di mulutku oh itu pergaulan Renova, oh Renova, rahasia Renova, oh Renova, dana lagu Renova, oh Renova, pergaulan orang kono seorang laki orang kono seorang laki Ini hobot, jam 2 lewat. Sesuai itu kuraga jam 2 malam. Lewat be. Si kalian musuhan mangkalar arah tersahut tauri Martau kali diari maniba sabun di kondisi Si dali yang mudohi nak talek kani dan nama juga ya Tapi marjudi ho siapa kasih dari Dia hukum marah bosan bulan pergi Logam-logam kumadamang mamikiri hata luami Bisa om naritahe Nungaro di dia om ala tercuci ami Baru badawang ma Baru badawang masih tercuci ami Baru badawang ma Baru badawang ma tercuci ami Sosok nyari sekopa Aduh la jota Sinar sadari konero musta Alpo no tama no goti Adonke Ora sataka na sinari nama Jodongani Ibe malas papitiri satu kare Sudena hartami Para yang sibuk beha Sabang
Ulas sa topa, along la bala jota. Di kami sadari kung niramusa, ano pa mata managotis. Anong oras sa takal, sinali naman, jatuh mali. Di bermain magpipil, jatuh garing, tunay na atami. Maralihan sinumpera, damang na tua-tua, lahong mamikili ho. Doli-doli maradu-adu, ay boy sasomori, babak goreng lidah berbaju. Au, doli-doli, belakang ngaluan, beta ho-ho-ho. Au, nak berbaju, belakang itu, beta ho. La goreng di si boga juru, teak-teak di atas bangku, orang di bebensa suku, berawak mati si, doli-doli maradu-adu, hai boang sosomoni, bakang goreng di dalam baju. Teak-teak di atas bangku, tu orang di bebensa suku, meroa matusi, doli-doli maradu-adu, ay boang sasomoni, ebang goreng di kamar baju. Tahu, doli-doli, mangalua, beta ho-ho-ho. Tahu, kamar baju, mai turu, beta ho. Huso, naso uko, ala tita, ololo baya, ala rujeng, po. Ala tita, ololo baya, ala rujeng, po. Ayang kurang mana vida itu para Sarah, dia parola, yang ku mereka vida itu ijaratan, kaboa-boa. Ala tita, olo baya, ala rujeng, po. Ala tita, olo baya, ala rujeng, po. Jadi songani maka mang boru, lumobi ma di boru nami do di hela nami di na boru kote.
Tusongoni penwayang na buhay tarpasahat kami sabi-sabi namin marhiti meme. Las marona diaging mula las marohan ito di mo di pasu-pasu Tuhan may. Ang giya makira sa nadyo majuput sa nadyo mono may di hamuna. Mula tusongoni meme na buhay tarpasahat kami. Dohonon namin masongon na nidok ni na tua-tua. Titin na tinopa golang-golang pangaraho na. Otik so sa dia meme na buhay tarmeme kami. Dihela do di boro namin ang naboro namin di bagas at tikyon. Asi marohan itu hatta segodang matong di hamu pinasuna. Matu. So mani maswara namin kamang Mauli ate mari hamu tulang namin sa luhut na mahamu hula-hula namin na opadoy hami. Takas siberek kami do akarja namin di papenam muna tu hami. Ima di meme muna tu hami pargeleng muna tor lumobi ma. Di anak kon namin di paromain namin. Takas luberek kami akarja namin. Sudah ya akarja namin papenam murang tarbalos sami marudupok kamuna sa luhut na. Hula-hula namin tulang namin sa luhut na. Ang giya matong ama terebatan ama balosoni di amuna asagay matong nani amuna di juma sinuruma pangnamura di huta tu oras nama hita sa luuna asa rono nami masongok katain nama tua nama dokon asa huta pangururan may atong hutani na ibaho huta tarutung may hutani panggabean oras mahami pergeleng amuna nama jalo tu gadda nama di amuna raja ni hula-hula nami giakka nama ngalayan matutu. Jadi naruh atas sipuli maju hati kamang boru. oh lo katulang Jadi songane mari hamu padde nami neng sipulan nami mabuhan nami diulau nami di bagas at tikyon. Baik kamu mahasahat anda ustitioy. Kita mengadu saya sahabat bukan horas saja horas tujuh horas. Jadi sang lima. Alanok selesai. Ida tu dolo. Kadang si bagi amu ida. Si panganon. Molo pitung songon. Dua mu ina nami. Oh kamu jadi tu dolo. Molo nung selesai siya ni bek kamu jatuh dolo ida. May tabay Tuhan. Tu holi na tu akatik na mangihut. Asaron nami masong katain na matuan na madok. Asa si titik masih gopa golang-golang may tong pangrahu. Molo pitung songon raja na minaboy terpatu pahami mangaropon. Adopon muna. Amat taribata amari hita na manggohi dia ka pasu-pasuna. Matutu. Jalang majalang. Jalang. Di naong takas di jalo hamu paso-paso pardonga saripeon cia tua tamarite na posona. Huida hami tatam na tajom na rinitahi gogona di ulat tadi bagasa tikyon ridik kamu akan marmarangi doa kaburumuna sa luhuna. Upatupa hami dia kaperhitian ni tangyang nami dalan nami manangnya ko kamu na lumubi di borodo de hela nami nang naboro nami sa luhuna. Ima marhiti honi di dalas do deke simudurur. Asa saudara tudul kamu mangudur anak madur boru matong. Asa las marohani daging muna las marohani tordimu. Atong dihatani deke doh idealas dono nami masongon nani do na tua-tua. Asa titin na tinopa jari manis baining anana. Otik so dia bedeke na buy terpasat tami di bagas tikyon. Asi rohani tu hatta segodang matong dia mua kapinasuna. Si jalang na julo na bema si monang-monang ma. Ngabuhay si. Ay dia pangguhine dake panggurgurine aka ito. Ibadalan ini. Kami sang menjawab pasu-pasu bernama serpek kamu sebagai jodoh Asa buat tabege. rohami tulangmu membuat deke natio. Jadi Tuhamu naburu nami. Manang perhu besate. Minta tolong buat tamujo sakala doho parang tuson. Asa boy. Hupanga kami pagurini si panganonon. Minta tolong jolo sakala munay doho parang munay. Padahal kamu may kawi. Adong isona ka bodiho. Dapat kamu idani, dapat kamu. Diho leko si manat. Do diho pahupu. Nung pala kon makakarasu. Jam matulang mo naroro na tulang mo. Bajo opu Mololas ni roha do dohono mo. Dilas ni roham. Ulas do roha nami tulang mo na tulang mo. Martio pohon. Bukuboto hami holaw marokap. Arong Pertanyaan bison. do hami tutuhan. Asa di Arong Tuhan dapat na kepada nang Opu Martio Bumatang pohon. kasbirakin di jala mo paso-paso pardong asaripeo ni. Nasa margo tapi Adi kami. ti tulang mo na tulang mo. Martanyang matudupan ni Tuhan. Asa tu Maro, gabi anak ijano, nolo mangihut to. namargota. Nolo Ulang pangihut pejano, at tuari na namargota. pangihut. Asa gabi ho si Jujung Goar. Si Jujung Baringi ko di tonga-tonga ni amang buru nami. Marga Mandalu. Di paso-paso Tuhan mon. Lumobi tuho boru. Opu Asa na tungang ingkodi. di permatanggaw na Moro baron. ijano, Asa namargota. dapat akan Tinggal nilubi ijano, bena, Ya tadi somargota. dikyo dohonon nami songon na nido na tua-tua. Asa titin na tinoba golang-golang pangaraho na. Otik so sa dia pe nabuy terpasa tulang mo do na tulang mo. Dek Asa na ite. pangamu di bagas at tikyo patudulas Asa ni nami. Asi maruhan itu Tuson, hatta. tuson, nandun Segurang pasasya matong ni. dihamu pinasuna. Opu bersagu. Jalang main nang udah. Daw, dang Nah, sosi. Nah, si baca kan nasa margo tayo. Rojo tu so, narong dobe. Di luar rima tongon.
Ima ba menodok? Nonga, padahal kamu no purba. Ay, Nyon, hamu tu son. Nyon mapingga perlopana tu terus asuhuton, pa tu rotasi. Tu Saya ada baru mangalean, bela saya ada Arab, mabuat. ada yang kau nih. Saya ada maneduk, Maksud tu. saya ada mabas, saya ada. Baju pingga perlopana tu asuhuton. Dapat tu bagasan. Ayo nggak dilihat kau bahasa ke dia museum. Ay bigali ba mau sonon, masuk kau tu sana. Masuk kau tu sana. Oh sudah. Tio harotas Loncat lahir. sabar, isi nasura botan Sap. ini. Sabar Joyce, sabar. Lopit. Yang matu asuhuton, lihat tu asuhuton non. Nyot Pasal pingga nyot. perlopana tu si Jalo Paraman. Tiga na yang musi. Si Jalo Paraman. Ini. Pamasuk. Nyot tolu anak nai. Pihak koma langsung, iya. Tolu anak nai nyon. Pasal pingga perlopana tu si Madokon. Ahmad David. Nonga. Pasal pingga perlopanan tutulang si Hobing. Pasahat, tulang si Hobing. Las na potong matuho na tulang si Mamora. Nai dia muinang. Aku. Perwasana. Natini pisang garito Laho balik guru-guru ada Coba si duku marga Esa binoto ito Dapat pipuraka Badutku marga ba'awito Ay boruano habunada Ito persalit yang narara Ay boruano habunada Ulo na mari matana Nasalah tersimpan kelingada Ulo na mari baco Talehonau bertapurada Kuharo hatu alita Hati kepaya orang Tuhan Kumanda untuk kau itu Asa
hati kasih yang lupa Ina hati terlalu baru tangani Dengan kita baru jumpa lagi di bulan baru santui Mas coba pernah ada di sisi rasa Yale doli, yale doli, yale doli, yale doli. Jadi aku takas do di botoho songod dia kita di persikolaon kebetulan dangadong dope kepala na definitif. Jadi di pasah matu naing ahli persikolata. Nata pesongoni ibu tung nape au na mewakili kepala sekolah na neng ro las marohami budak. Nah. Jadi ibu manang nasongod dia, ala ibu regar ngapensiu kan, ngapensiu nggak sahud dulu lebih hamun wae, mangi. Nah. Ate ibu. Nah. Jadi songon ima ibu di son hamiro sian keluarga besar SD 25 Sinapang. Ima diudangan ibu na mamuka perdonga saripeon anak kota. Jadi ibu hami di sodang dia bedorong nami ngambar beliau perpengalaman ibu nalau mendidik anak kota. Alai manang nabu hape ibu hami siat dongamu tetak do madok Tuhamu anggiak mahamu dilihat Tuhan ma gajang ni umur dilihat Tuhan ma berkah di hamuna terlumo di keluarga ni si manalu nang song ni di keluarga gulto mate. Jadi menang nabu hape ibu udokon hak ni nabatua tu ibu adur haduk kama ina patugu-tugu pa lobu pepeng saruma tua ma ibu patugu-tugu pa hopuate matu jelas songoni ma tu hamuanggi di pengantin di haunda dua jebolo songon noma mu biar rohana mira huanggi biar ni rohana holan anak kodo inda kan alai dituduhu na rohanai dibuto anggina ima gawi paribamu alemang nabuhabi nga perjuluho songod dia na mani baru kono songod dia na uboto sani boru gultum nga perjulu toko alanya oma boru gultum ibuto basi boru gultum di bolo songoni pemanang songod dia penongon inang boru gultum nyon anak angkin nami osimanaton wahabenon ngaibe ngasen na julo di boru gultum songoni rom se kamu didik kamu boteng songoni alemang nabuhabi anggi di dia pedi dokon bolo tumpe anumpe nung rumah tangga dikilajang dohok nung rumah tangga anak itu harus menghormati orang tua ya dia umur dua
anak itu harus menghormati. Tidak ada sejarahnya orang tua minta maaf kepada anak. Yang ada itu anaknya minta maaf kepada orang tua. Oke, akhirnya di estemta las Baru bahwa, sopa, bojo kalau sopa. tugula be di weni ibu. Sopa. Lam manis nama ni tuar ibu gula. Lam tusira, bolo tusira pe. Lam tusira nama ibu ibu ate. Jadi songon lima, baita. Jadi songon hata nama tua medokono kutu pengantin ate. Witang naruburis opun numasoro. Anak pe dihamuris. Iman lemme. Torop. Ngolate si mona. Pongkol jopong. Jalangan do hasuhuton. Iya. Amba musiki, abang. Iya, Tuang idolin Pak Pahan. Ang idolin namin Pak Pahan. Sama si Gocing. Pokol 2 jo, pokol 2 Gocing. Seperti sungai Dah, kasihnya lima, pokol 2. seperti sungai Nyondo pokol 2. Unak pokol. seperti sungai Iya. di hatiku. Ang idolin namin si Tinjak. Di waktu hujan Ang idolin si Tinjak. mengalir, di waktu Ang idolin namin si Tinjak. kasihnya seperti sungai di hatiku. Harianja. Rasanya seperti Harianja. sungai, rasanya Ang idoli Harianja. seperti sungai. Dangan dong. Rasanya Apa, seperti sungai. Hahadolin namin pandiangan. Ipan. Lemme. Siap Neo di. Hahadoli padua. Neo kesehatan. Mabuan edepis pujian lama muji tu hatain. Songoni maju Dengar. dulu sian hana. Kesahat. Baru sahabat tu bere nami. Bere ni hasuhutonon. Siap paparan ni okureha. Piga halak bere nami naro. Bertuduh. Buat jumlah nama bagu itu. Piga hamu. Kalau di mana dong, lihat. Baru siya si Toby. Piga halak bere nami naro siya si Toby. Bere nami. Siap bere nami si Toby. Kalau. Paparan di situ, bere nami. Si Hoki. Adong naro. Si Hoki ya. Itu. Tu paparan bere nami sa paparan si Hoki. Si Hoki. Jadi pasahat mang, dua orang nari musik. Ada baru lagi orang tinggal dapat suri, orang kabere. Ada orang ingat kita turuan ini soal baru untuk kita turuan, baru bere tiga halak kamu bersuara. Ada tiga halak. Nah, bedai. Oke ya. Kalau salah naro iso paparan kita turuan baru. Kasih pen pada lo. Lima dua lagi semalas dua membagi. Lima hamin ada ya. Itu masuk. Turwani asaha gitu baru masuk matu baru nami musik oh diterima gua jolo ada baru sama sekarang tiga halak baru bere so udah dong pitu saya baik pitu dekat gua saja baru sama sih mau cepat lah baru dia mulai aja tiga halak dua kan usaha di
Kita gitu jambaro, dan berjulu hamba kaborui daripada kana orang-orang. Laki berjulu bos. Dan kayak kusuk tuh, bisa nak korang tunjuk beriborun yang pun aja. Masuk tuh masalah nak kayak korang yang pun aja dan dua inja. Sekarang kita anda dua jambar. Borun yang pun aja bingga anak roh dua, yo. Anak yang pun aja bingga roh, yo. Molo pika perlepanan kan buiris. Molo pika perlepanan nih kawalang hata nak kita buiris. Molo jambar ni borui, tolu naroy na laki, tong lihat tong. Oh syukur, kita udah jambar, aku udah jambar ni kita. Baru baik, lupa kelet. Borune lama si Monica, Roro si Monica tahu. Kan gua orang berarti. Alay nang boy gua racun lah nama di Papua. Baru dia pemani kan dulu lihat dulu. Kan orang harus ada. Tidak. Lupa beda ada masalah itu cuma suatu kosa. Kan tua apa jujuri orang punya. Jadi mau tu baru dia pemboy nak ingin saya dosuri. Anak sudah kota, rodo sana. Masuk turun, diketikkan mau lupin ke diri diri. Nah, kembali ke motor.
Keluarga anggiat sehat tamuna bajang umur pepeng saur matua. Ima tang yang dihuria tuhamuna. Nga jubana di luar dapot najina lahan. Ala nga marumur
iya nak kota on berupe on tiki gabe markas kotan agiak ma dioloi tuhat tatang yang nihuriai gabe mana maraboru pasu-pasu ni Tuhan jala rumah tangga sitiruon ima pesan nami tuamang jalaho dang naposo biate kebetulan nga dibuka kitua amanakin rapat mahita asa motivasi hami ho laho membentuk rumah tanggaon ala nang hami pertulu medai ima harapan nami di tongos Tuhan masih lasni roha dia muna si keluarga di bagasan Angkat tangan. Jadi Sama Tuhan muna amanawi dengan nami upudatin sekeluarga ala sahuria mahita di Santo Rentus Muturaja masuk manusia lingkungan Santa Maria Gorenti. Orang dulu kubah kami songon ulus na upasata mi Tuhan muna sianang dasar tabe jal takas doi taboto masing-masing siang diam magkirap siang dadawan nono ka Joseph na Demonok dan kapasarian panggabian parhorasan di anak Dogoru Niuriai. Angka bahagianya.
leku panguli. Walanon nama sironon nami. Pasaha matu Jehovah dirim baru pasaton nama tuh odeng. Pasaha madirim Jehovah pasaton nama tuh odeng. Jadi gurang rangkumannya. Jadi honai ngamar bentuk rumah tangga no baru. Banyak rintangan, unggurang do. Nacit deber na tebo. Jadi boloso tak do manau naciti sehingga rumah tangga. Alai buru pasaha tuh Tuhan ini dirim mungkin tahu urusan sudi. Jadi ima bain gawe bohalmu nalau menumpuh rumah tanggai. Jadi yang gia masuk dia kata dia keluarga tan yang sadia baik-baik gawe sulum dina golap jal tukau muda ladit tusong udian non. Nabi nasa nami toho pung. Sian anggaran narong di Maria Guretti, Asto Yunus, do sian pengurus Lasma Roham, Ulima Roham, sauni Basilonoku, nang tuleku, sigul tom do iboton iba. Jadi di go komune itu Lasma Rohamuna, namar tebal-tebal Lasma Rohamuna, agi ama gawe song nada nama dua, balitang magabe tumbal ustaruan, ari muna mana ortodong, marsi peroluan, di dongan ituan. Mati tu. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti dan menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti dan menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti dan menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti dan menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti dan menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti dan menari. Bila roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti dan menari. Bila roh Allah ada di dalamku, horas. Jadi lanjut matu hamu ka lain nami ibu to nami na poso. Roma mo Oh kakak, nah kinga di jalo hamu be. Saya ada ayat firman Tuhan na gawe bohal di rumah tanggamu na anggiat marsadeni rohamu tudolok tutaruan lau mangalului narikot di dalam di parngoluanon. Jadi abang, torop sepiga pehami narot solas mani rohani abang, mungkin adong halangan mabain dongan-dongan nelai dang borot. Jadi adong permintaan ni dongan-donganon. On nama terakhir abang nami mengikuti naposo jemar lande majin nahami. Oh, kamu na berkibok nami, merlandetin na ka naposo. Masuk, masuk di
kasih tanda dengan alat untuk masuk bilangnya. Masuk bilang isos goblok. Bayar dengan piring ganti. Ikan kasih tanda dengan alat untuk masuk bilangnya. Masuk bilang isos goblok. Bayar dengan piring ganti. Ikan kasih tanda dengan alat untuk masuk bilangnya. Coba membantu pipa buka pintu untuk saya. Balikin tanda yang kami anggap sebagai tanda cinta kasih. Tidak, Pak masuk. Pak masuk. Masuk tidak isos goblok. Bayar dengan piring ganti. Ikan kasih tanda dengan alat untuk masuk bilangnya. Iya, kembali ke tempat. Bang sekali majalah kamu. Nope bulusia di mangan usi kami. Sama tulang, anong sabil majalang mula mahami di jalan ko kami, amplok namin. Oh, jadi mau lihat. Tabu manehan manu, uwe, di papa dong uluna, uwe, sarigona. Tabu manehan manu, uwe, di oma belalanga, uwe, sarigona. Termula mah atau Siraya ketumban, horas. Saya bang Jopo ibu Paroman. Tulu hali, satu ngulu-ngulu. Sehali terdua dinai na. Sedinai. Tole mak, mau lihat mak. Jadi song di baru nami. Bok kamu maju tu mertungan di bagas. Dari yang dari kanon. Diso dridik dohami ang kidulim. Lau tu barup po tuhamu akahahaduli nami. Dapalahu suku bemarga nung atak kasita. Marsibotowat disiya karajan nirangonduli. Alaninas maroha. Dinaw pujalo kami sinamok nagudangi. Ima. Nang majalo pasu-pasu pardong asari peon. Boru nami dohot beremi. Nagabe keluarga na ba. Sidiruan yan na sida. Alaipos roha nami tuhamu akang. Unang si betul sama tuhami. Molo petu susah dia nong nawo pasat kami. Sinamo nawo hujalo kami siap among borut tamar kemana lu. Las marohani badan las marohani itu dimuna.
asa dapot dosongan hata ni nama sua, asa titin na tinopa golang-golang pangarahuna. Molo petu soni sinamo nabuh pasatami las marohani banan las marohani gurang madihita pinasuna. Matutu. Alani dihamudahang duli nami disorodo hami ang gidulim naku manjalo sinamo tami siap burta marga manalu. Alai pos dorohan nami mangidu hami tuhamu akadahang luni anggiak bo kamu ditangyang muna boru nami nagabe boru sisada boru mehita julason. Dapala dohron nami sukun hatan ya kana matui asada uma sukun hatan nama tua asa deke sibalia ma dibuat lapo horas mahami nama alia sinamu nagurongan ipas maha nami nama jalo Matutu. nama lawan ini Dang pola. lo langsung ma Pasahat tutu. Tiuk mak. ima hidup buat imami dahang doli Gabi. Terus marah apa? Bau dah. Dihita ala tong dosa di saudara kita nang si jalo titi maraku pedo surat mangalusi bah. Oh jadi makatai mahita di hamuna anggi duli nami di bagas satikyon. gabe hor Moliate madi Tuhan di bagas satikyon na kerajaan yang goli nung atung takas pinauli ni aka ulaw ta di bagas satikyo gabi totong sa daulaw kita. Molonyon naboro namyon boru tau boru gultomon di tonga-tonga ni manalu. Takas tabo to dui dang ibulu na hona suatun hulik kuling na hona lakopon. Alamang alak main na dono ang di bagas satikyon hami pe. Ang gidoli molo taringo di jolo ni marga manalu. Alay molo ditutur tay hahadoli marhahadoli do hami kerajaan nami. gabe Molo di jolo ni marga manalu noeng. Molo tu kami pe siya kang amadok. Bulat don no tutur tay du ko jalo hami dia kapadohono nati ka anggi hahadoli nami ati dah. Jadi molo ate madi Tuhan nung atung maselas berohan nami. Takas dohui dah hami di sangakmu. Dia kahita na marmarangi di bagas satikyon. Di jalo hamu dakin jabar juhuti. Totong do di pasahatamu siya pasuhut. Napatad dahon nasiha sa ada hasuhutok kita. Di tonga-tonga ni pamurut marga manalu. Las nung atutu di pasahat tuhamu ada nagot di bagas satikyo marhitir ringgit situ suara. Raja niha dongat tubuh. Nunga maselas rohanami. Totong do di pasahatamu tuhami di sinamo manang panamutan di burutai di bagas satikyon. Atong makira siya na daw majupu siya na jumonok. Asa di paso-paso Tuhan mahita di hakita na marmarangi. Asa balitang mabagabi na tumudal o sitaduan. Arita magabi asal matotok kita takas jala uduk marsi pauloluan. Di hata sinamo na pinasaha mo na. Doon namin masungok katani na matua na madok. Asa bago na marharto dulu angkon na marobian. Oras jala gabi mahami dong at tubo mo na hahamu na di bagas at tikyon na majalo. Di hamu ang giduli nami tugad na matong na mangalian. Di maswara nami tuhamu. Jadi alaras dibuat kamu dunu yang bere nami. Hela tahun baru tahu tujulo nami. Mulut tukudoko kami pesidohonon nami di bagas at tikyo satokin. Balas marohani daging dote dimuati akadong at tubo. gabe Jadi lasongan ni do diho. Leko semanat tupa hupuk kuate. Marupung maho tua mulo ditutur. Alay mulo tu amang udakon. Gabi baga mamusik tuturmu. Gabi marba pa mahoto. Ate dang marupung be. Mulo tu halahoda. Ingok na hodok. Maramong na maho mula tu halahom musik. Da. Tong pabagak. Jadi neng sidohonok kutu ho manat. Pakai magwarmi itu nadinggan. Molo hami marga gultum ngadi bereko. Arahonon nami doho mabaiko asa hasea. Molo tung sipata ju peroham memang songonido. Molo lo dinggan iba maul do mangolo. Alay neng sidohonok kutu ho molo tinggal ho di hutaon. Perjulu sidohonon nami ingok marhuria. Ingot. Ingok mamarhuria. Molo padita dakeng madok ikut tiruhom mudia na dumenggan. Molo nga ditirihoi takas ma ditadaho nang marpangoloy hutu di bata. Di paso-paso Tuhan marumah tangga muna. Ala takas suboto hami molo tukulak ko peno yang tubuh ni amang boru nami. Ala di paso-paso Tuhan manoburtian ni borukon. Gabi torok sopigan non. Paho pulau wingon ni naboru nami on. Satu buah lala tubuh si koru di dulu ni Purbatua. Tubuh anak ko tubuh boru dong kamu netong sikop saha tu nasa matua. Jadi molo hami molo marsual dang pola taringotan nami. Molo marsual unang padala ni manang dia. Ale molo dinggat do. Roho tu jabu ni akababa mo jabu tulang modok tu jabu tate. Lumobi tu hoate pahupuda. Ni masih do honok ko songan ni manang di hamunate. Tu paromain do anak ni badison. Bahitang masih sada geleng bahita. Molo dongak kana hurang dobi di geleng taon. Lau paturehonon. Boy do hita marsi sunggul-sunggulan. Lau paturehon lakan na si date. Mula dok kahurangan na,
Mula rope tu bagas nami, bagasmu dui. Mula rope ni bereton helamon tu bagasmu, bagas nami dui. Rak mahita patu rehoni, asa ono naulo mangihut naulo pangihut tuan itu akarina mangihut. Bayi masih dohonon nami tu hamuna, dongat tubuh nami. Lumobi tu hona baru atena baru. Unang sema tu ki, berang mama ula unon. Sa sitong na, bamuluboy pangiduan nami, lamparingkas mamarulaw na tira. Ima si dohonon nami tu ho na baruku. Jadi ima hata na buhay terdohon nami, ala nung ngasahat no yung ipasahata mo, di sinamot ni baro nami di bagasat burutay, dohonon nami masongon na nido ina tua-tua. Asa sahat sulu sahat tulubun ni tigaras. Liling mahita mangulo di paso-paso tuan. Jala totong mahita horas-horas. Songoni ma suara nami. Jadi bersih jalan. Holo. Jadi songoni ma dia muna malo nami. Allah naing bersih jalan kan pahami doho haduli namion. Bamba godang naho bartusi. ulus pasamot. Baik matu hasa nih. Jadi makatay mahita ito dison rohami ima na mga rupi ulol ni Maimni niyan nasa lilingon amak terdokyak kita ito lam di paconok berei ma jala ma baruk nagay parumemu jadi dison iwak kami ulos pasamot ulang diberek ko ito nilai ni uluson. Kalau uluson dan seri nilai non. Tam yang dalam naim mangilo tami yang dot tamat tanah mertua de bata. Asa anggiat masa nauli masa narenggat diho naboru itu. Langsung ini dia kapinok parm. Jadi bolau itu orang pola gudak kubo tu hata. Songoni lo nama tuai marohonok kutu ho itu. Ador haruk kama tugu-tugu ni lobu tali pasa tugu-tugu ni horbu penggang saror matua mai tokku payutu paupu sa di pasu-pasu watta metong sa tuna marnini sa tuna marnono Ma tutu
Si monang-monang itu. Melihat matutu di ulau nas ni roha. Matutu ida. Mengacu pabe hari natabuhul di hari nang salpuroho marhusip. Tongan ni bagasta. Matutu tikina ida nung atajalo belas ni roha. Nung ailat tu habbe nata sakapi do nata angan-angani. Ye di hurok do tuho ida. Nang di boto baru paru memmi maning marhua. Ajar-ajari maida. Jalo may mana ida ringgan. Jala pakai may iba nagawe jolma, nagawe si tiruon di tonga-tonga ni keluarga Manalu. Mau lihatin. Bahaka itulah, harong lepe. Jadi sok nima, dia mau permusik nami. Karena pasangan ulus nama nuaing tulang namion. Ima pasamot, badamang ma musik nanau partusi. Jangan ragu, bangsa aku matu hola ni silang sapu, bangsa aku matu hoi to binaribo. Pagi doa Tuhan, mari kita ulas masa moto. Andi atali kasih baca lagoran sona, jalan pengen korban dua hitabe. Anak biru nana benyelaku, borukin ngalbe paru maindu. Kitari akara huran, bature kitari akara huran tega. Dapat siri mempersalisian, tak ulama holong nasihat Tuhan. Tarahut maholong na bersihah holongan, dapat kudu hita tu dolok tu keluar. Boru dotoilah di hari sedarion dinong mentalo pasu-pasu perdong asaripiak kamu sebagai senur tuatai macalah seroha asima tuturoni tuatta mesti pasau masudia kasakap do ana nang si lulum muna di perngulum muna sada marwamu lamangalu lugahon sulumuna tuakari na namang ihuti jadi sonirok ni aka Padita nak kiningan. Ima pa husor-husoramu di perngulum muna. Alana wala nido na buhay pangaluluwatta. Jadi takpol gajang-gajang hata siluhonon. Alana arong lupiak kawat tu bersugut. Dalan nami lama modohemu ditongan di bagas nami. Jadi sonop penuain. Isorro dohami. Mampuan lulus hela. Mula tuk sonop penuain na buhay tupana on kalau mengulusi badan mudon, mengulusi tondi, tawamat tadi batan bertua do. Jadi tu sonop penueng tupani ulus nabui terpatu pami, balas marohamu. Itu katulah. Jadi songoni mah dia mau permusik nami. Alnya pasaton ulus sela mahami, mereka musik nau bertusi. Ingot maka podao aku mitangian nama linangi haulungi mainan belanamio
Dok mama. Songoni ma tua muela. Na seningon. Mulai na bulan sedai roro hamu tijabu sebagai bere. Jojo do hamu bere hupadai. Titik itu ko hamu tu ngani jabu. Dok kata nerenggani sebagaimana keluarga kita dohot bere. Sonari nunga hilak kue hamu. Sudah na podaku titik kinaro hamu tutongan di bagas. Tiap pamu mai sudah pakai hamu mai tu bagasan keluarga nang tu bagasan nomor na tua nang songsoni nang dijolon itu hatta. Nyon madar hela pakai hamu maon marhobas bolarong ulaon di tonga-tongan di keluarga gultum. Songoni maju atas sidonok kutua mu hela tiap pamu mabagas. Keluarga Manado, mama percaya aku percaya kau bisa menjalani semuanya. Udah banyak aku nasihati kau. Bersabarlah ya nak, ikutilah keadaan dan adat-adat keluarga. Jadi sungguh maju atas ya kami mulai hati. Boru nang joda tangi hok kamu molo boru pariban bere nami adong tema bunguan las ni roha isoro roha mile do itu akai botong be iso diharoro nami on arong dibok kami ulus nagajang ulus torok rabu tung songono pe haroro nami le unang pola di haroro nami ber nyon ulus ole do tau itu lo mangulusui deng muna do angko na lo mangulusi itu di muna di Batama. Jadi sama naman na bayhatan yang gik itu tulek si manat. Dison rohami hula-hula muna. Itom akka simbaduam. Ima balabasahaton ulos holong. Ima marihite-hite adat. Ima nang mados ni rohamu marumah tangga na ipinasanin Tuhan ni. Leku doto itu. Ngadi to roho hamu ikut marsanin roha. Ikut tekas manak kamu. Sa saruma tua. Dohonok kumasongon hatani na tua naman dokon. Asa tubuh menatabisu. Di jonok ni bonan ipinasa. Tubuh madi hamu kitok kudok leku anak nabisu. Dohot boru natakas may naboy pangusadya muna. Leku sudah hatai ikut paronom mulai. Jadi udah jalo mak. Jadi sungguh itu dokter lah. Alana kita patah si Manuel ngamulak. Jadi ulos dari titip ponison. Dia tu ngapain nong napasaton. Balas baru. Sungguh mak. Jadi dia mau permusik nami. Kebetulan doh do iso naka pertuduan na ingati tuduh sada tuduh dua tuduh tulu tujuh lo hamo molo hatana alay sada kontang manok kamu ate nah tabay hamo hatani akabang munon. Jadi mulai ate ma diulaon parsaripeon mamuka parbagasok mamuka parsaripeok kamu sabagas njoron itu ani bere. Atong nama song hatani panditanaking baingo berek kuma do iwotokku hata aka pasu-pasuan nabi nene pangulani huria nang do akana toro pinaking tujuluan nereon setibuma mangabig-abig hamu bason hatani upasa rumah honokku beredok tuboruku tu mata bisu di toro ni pinasa tu mahamu dihamu anak nabi do boru nauli biasa sahak masulu sahak matulai wani tikaras
nunga saha pimat jalo pasu-pasu perbagasok kamu siat tuhatai saha mamu jala horas-horas simonang-monang. Jadi songono mate molo hita dak pola lihat tuh langsung oke nunga sah mai oke. Jadi amang permusik nami asa upas hatami jo ulus nami tu hela nami do tu boru nami baju amang gondang naho bartusi langsung maya pehon tiup pamu jo pergui piro tiup pamu ayak kasih batu nadi oh no sabar ya molo kadia pehon di jalan kasuruna iya percaya padamu karena kasihmu padaku menebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian tinggikan namamu. Baha Jongjong Ima akka hula-hulam pinopper ni para hutala sa sudirohot siraja sona. Molo petung sono per jongjong nami bereng ma diria ni rohanami mengadopi pesta pernikahan mon. Molo songo silio ni tangan nami daran ni pasu-pasu ni Tuhan itu hamu. Unang ma berek kamu dinilai ni si patupahon nami. Alay bereng ma yes ni rohanami pasahatot Tuhamu asa Tuhani mga peho pasu-pasu na nagodangi Tuhamu tudulan ni Arion. Asa songonatan ini nama Tuhan nama dok sian hamil hulam. Molo niatu kinataganing hawana palupana.
Songono tau ni anak mabuha bajuna dapat tikina boru tinurohonna. Asa binom mai mena merludu binotu panamean. Dihamuna bere nami boru nami. Saya dilihat Tuhan ima dihamu dalam ningolu. Songoni manang tiur ni pacarian. Songo siluan nami isi pulih kami songo perit nama tua. Asa titim mana tinoba jari manis binani ngananna. Moro songo dia penong nabu terpasatami. Tuhat dari batama nama goki pas pasuna. Permusin nami. Naik pasah ulas mahami. Tu bere dohot boru nami. Didokon nama tua songonon. Molo pinatong songin na hotor-hotor tiang nai binai bulu duri. Tutu. Molo tulang neng manotor, baeng kodang na arang-arang dairi. Gabe. Paman na nang. Iya be. Jadi kita selalu narawang ison paparanda puta parhutala. Dia sudah duris puta poti. Alai sipata arondok halangan halang dauli. Jadi tungson na unang torpitor hasi ramdang. Angkia ma dia tuak tariho gajang di umur penggeser mutu mau itu tarik kena mayut nak. Jadi songonido tuh marat. Dok tuh baru.
selilengok kita tanggap do kita na barang di hutan kanido. Jadi sanare pe lebih tanggap metok kita na marang ki. Alana di motohoro jiwaku menang sedaulah do kita. Udah dipikir orang ada bagulnya teh gawe teh babir mau tutulango sonyaruham. Dah. Udah pernah segak kortina roho rapak kita san. Tole tulang. Unang babir udah segak. Jadi magido do habi tutu wakta. No sudiak ka inang tua makin ang gudam narong di hutaon. Ang giyak matuar ka naman ito di tupak di batama. Diliam ba di huwahi pason. Diliam ba di huwa ka tiri pikiran. Terlumobi di naman jelang manang menempuh rumah tangga beruham. Ang giyak matuar ka naman. Tua narak maho, tua boru, tuari akka nabang itu. Pulang sama usir, sama tami jo ulus nabi. Usok
pamu mapasu-pasu hata sian gereja nakaning nang songoni sian hula-hulata. Ingot tau mo mai madalani rumah tangga muna. Molo marbadai hamu di tiur niari, iko mardomu mahamu di golap niari. Unang pajupang tu pagi niari mused. Patak lo songoni di hita dadek. Jadi songon hatan na tua-tua mahudokon. Hau gala-gala main na pajakitan ni si Jakeus. Manang tu dia pe hamu mangalaka. Se Tuhan Yesus ma. Saya totong ma diramoti Tuhan Yesus. Moliati ma. Nunga, molo na borunaon, alamain na nate. Tangiho kamuzo, tarak ni boruku na boruna. Boydo, risamado hata. Baik alat si Tobing, si Purba, si Torus, si Hobing. Pertikino ko pasata itu hamu na opat. Dinalawur na talakon hari nang lewati nang upasa betakku. Pola nido nga sadarion maria-ria do ita di ulotton las maroha di si. Jala tu si manat songo guarmido manak moho di nama rumah tanggaon. Ubo tu takas do keadamu pola salak mudo tubuni akangon. Bah, ay sonari ay marakang nga mau tuho. Ay salilingom na inang udah dikulo. Jadi tumeku. Kemarin udah Amang Boru bilang. Pokoknya ego harus dihilangkan. Orang pak kamu ego. Boleh pak kamu ego, sega rumah tangga. Pokoknya saling mengisi mahamu di kekurangan. Ngairokon maikon nakading, bolo marbeda hamu di bagi nyari, di golak nyari, marsonang ria mahamu. Songoni mahata sianau. Amang Boru. Songon atak kuna perjolo lo, anak molo suami di mobil kari itu. Suatu aduk kecemburuan kecepatan di hoi. Tidak, mareda nangun luas tua. Imu jo hata si lonok tu ho. Dia tu ho sian. Nyam molo di tuturian molo sian. Ahon, marabang matu ho nian. Dia sonari. Si bapak tu harus memang itu kutuan sini dong. Ale mau buat tu sian tu kai itu kan. Ya pas dong guys mengono ko ni. Unang be may labas matuta. Anana naman ututi naman. Molokor naman ututi gabi susah namar keluarga. Bulto mo suden dong. Dakot semua tu. Aduh opung tulangmu, marupmu matu tulangmu nungain. Jadi bang kira mau tu adok sifat-sifat nasmihan di ho perubahin main. Imo jolo si donoku tuho anggira. Jadi songoni nang tuakang. Mar pengaju maho marakang mayorot dah. Tu baru memang ngari boto ho. Orang si tambah tu mangarat tu datung naik tu pot cakul. Ibu tu ho doi. Dia cara cari mai mana. Baru memang mulut tu nama ngulu do be doki cara cari ma akang dah. Ultima mau lihat ma. Ma bagak nei di pesta kesederian. Nak dos marohamu tu dolok tu taruan. Unang di Purbo dito pokala konggi na manuduti doho. Pas do songo katakku sina tuari na lawor hato seje. Nang majo na boru hurangi, majo inak si matuan na. Dangi unang gabe may lahi tanong may lahula-hulat teh. Jay unang karo nami og bereng. Kola kiri din nami mabereng dangi. Nyo narang kakak mo sa pagkabaru. Do oman si Santo, do oman si Dina, danggira, oman si Dendi. Jadi itu songonope, na boy tarben ka kakak mo do edam, las maroham danggi, las maroham rumah tangga situ ruam mahamu la nyo tujuluan narion. Basongoni majo hataku, cepet ni hataku tuhamuna. Arong dobe, tuak kabar rumah tua bere. Jadi di sonanggi adong sautik lau dokodok tuh adikku na burju na lembut. Olano dokonon di bau de patudu amma halimbutom mo na sa lelengon di jolo ni bapa
juloni oma ngasa bewanggi tutonga-tonga keluarga ni Manalu dangisay atura kami dunia boy tu neon anggi nibon alengay pilito bianggi hodo na rapotan nagabi boy menggati opung manang pokoknya menebay mak jadi olah ni pesaku tuh adik adong dison unang nilai ni kadoni bau bereng moloon geleng doon na hubonon hola non seka do adikku na basa na loboy pasatok ku tuho Pakemon deku tu ulaon disuka do duka asa ingotom bubo jadi hupesat temak molotung peso margoaron seka do naboy pasatok ku tuho adikku na basa oke songoni mak molate mak Adong dobe keperiben nami. Jadi musik mah musik. Gabe mangga. Oke, musikin na. Iya. Bukan jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu kepadanya, aku rindu. Oh, buruh nyanyikanlah kata-katanya, aku rindu. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, bulan aku dibawanya bersara. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, bukanlah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu kepadanya, aku rindu. Oh, nyanyikanlah kata-katanya, aku rindu. Ini lagunya, lagu impian. Hai berbuya, hai berbuya, merdu suara, oh penyanyian, donasi dengar, kita gaya. Pernah aku melihat musik di taman dia, iramanya Melayu, Tuhan sedap-sedari, iramanya Melayu, Tuhan sedap-sedari. Sulingnya suling bambu, gendangnya kulit bambu,
impian. Hai merdunya, merdu suara, oh penyanyian, surat siena, indah gayanya. Lancang kuning kena, lancang kuning, lancang kuning. Datang di pagi, pintu bergoyang-goyang, rasa ingin berdendang. Pintu bergoyang-goyang, rasa ingin berdendang. Kau Siti kau. Masuk dengan infosofia, bayar dengan tingkatku. Ikat kasih tanda dengan alat, masuk dengannya. Masuk dengan infosofia, bayar dengan tingkatku. Ikat kasih tanda dengan alat, masuk dengannya. Coba membantu di parihan, luka itu saya. Sedikit tangan yang kami angkat sebagai tanda cinta kasih. Masuk dengan ikhlas saja, bayar dengan tingkatku. Ikat kasih tanda dengan masuk dengannya. Igabe. Masuk dengan infosofia, bayar dengan tingkatku. Ikat kasih tanda dengan alat, kasih masuk dengannya. Masuk dengan infosofia, bayar dengan tingkatku. Ikat kasih tanda dengan alat, kasih masuk dengannya. Coba membantu di parihan, luka itu untuk saya. Sedikit tangan yang kami angkat sebagai tanda cinta kasih. Masuk dengan infosofia, bayar dengan tingkatku. Ikat kasih tanda dengan anak, masuk dengannya.
pesta dan cuek baru-baru. Aduh hari ini kau juga abang yang malu. Kalau kau suka canduan muka, pesta dan cuek nanti malu di nana. Kan bilang saja cap pura-pura, abang terima asal dona bicara. Pesta dan cuek baru-baru. Aduh hari ini kau juga abang yang rayu. Pesta dan cuek baru-baru. Aduh hari ini kau juga abang yang rayu. Ongkos. Aduh abang bukan maksudku begitu, masalah steci bukan berarti tak mau. Jualan dikit dan bisa, cuma si empatmu saja. Kalau yang cocok, iya kita depan. Kasih tangan cuek baru-baru. Aduh hari ini kau juga abang yang rayu. Kasih tangan cuek baru-baru. Aduh hari ini kau juga abang yang rayu. Horas. Ongkos. Boha, di hama kebaru nami ngasih full bete. Di son, di bawah kami, dohot pengurus, naong tinutuhon SMT. Molope tungsongonon, las maruhane muna, lain nami. Laho pasahatota tu. Pariban nami ma molao opuk kubur tijak do. Jadi songoni ma pariban ina makanason ima pesta selerion ima di anak kota di nong Majalo paso-paso pardongan saripeon. Alani agiak matong di paso-paso di bata pardongan saripeon ni anak kotaon gabe rumah tangga na bahagia. Jadi nami asa hupata tami sila sinuruhan nami. Baik kamu magodang nahobar tu sih. Segala puji syukur hanya bagi Tuhan, sebagai yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi Tuhan, sebagai yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama Tuhan. Haleluya. Soraklah haleluya. Oh soraklah haleluya. Mola tema tu rajai tulang nami si hobing, bona tulang si mamora, bona neari si galingging, doho tulang mangihu nami si naga, songsongane manang hula-hula namar maranggi, opus sungguh huta barat, hula-hula pangulian ya kabapa nami, lubang gaul manik siaturi si mamora, hula-hula na poso, siaturi si laga nakaraja nami di tulang nami nang natulang nami, dorohan nami akaraja nami, sauduram mahamu, songone masuara siya kami pargaleng ngomong namar gagultop. Songone di hamu leh itu opung David di bagasat tikyon marulupol to dinami marlas niro harun ng hami marhite-hite naung marhasohotan malak pasu-pasu parno sa repeon berenami sa bagas joro ni tuhatte
Asli maroni tuhat tikin ro diamu ibotokku. Doh lekku. Kita betuhat maria betong hahi baso. Kita betuhat matong diam na bisu. Kita betuhat yang na pajang di umur. Asa dapot son hati na betuan na dokon. Tadi pasa min na tugu-tugu ni horbo adoraruk ka matugu-tugu ni lobu. Tadi pasa man tugu-tugu ni horbo. Penggeng may botokku do lekku patugu-tugu bobu. Sah matu nomor nini, sah nomor dono. So ngoni maju hatan nabi tu lekku ni botokku. Una tema. Jadi saudi dihamu bere. Bere nabi na dua. Di bagasa tikyon rodo hamya katulangmu, do opungmu, makalason, naung majalo pas-pas berno sarepe ko sa bagas joroni itu hatai. Martangi kami tuamu, asal tikineng ro, di pas-pas tuan berno sarepe muna, di pas-pas tuan perdal ninggul muna mengelugaun akka rumah tanggamu tu akka tikineng ro. Di buan hat terok do haminyan bere tulangmu, ale halangan nau di nang boyhari di sida di bagasa tikyon. Sado anggi dang boya rotu ulang ni berete. Tang yang nami yang pasahat tu berete. Anggi rumah tangga dah bahagia berete. Kutik kiring ro ino hatani tulangmu. Jadi donai mahatani nama dua. Bago nama ni pinatongan. Na pihak ditongan yonan. Tang yang nami tu hatai. Daging muna mana sudah disirang. Tadimu matong marsi gonggoban. Nih, lapan tahun nami mah urut panitia tang yang nami. Pada mama murid nak hobar tu.
dari mana lalu kata sambil berjalan masa bila kamu di sini sudah berbagi aku di sini kita merasa akan kita terlalu di mana lalu kata sambil berjalan masa bila kamu di sini sudah berbagi di pulau ada baru dihara lagu aku bilang berkadang di sitanya bilang kosong orang berdibaga sekarang aku harus darah lau aku jago lau bodoh bila betul bodoh dan tidak hilang Inoli sinoli ipatu korona Kita komida dengan dia Lau atu jadi lau bodoh Mula betul bodoh dan tidak hilang Inoli sinoli ipatu korona Kita komida dengan dia Kita dahulu sama bodoh Dia bodoh menang sama batu hilang Dia bodoh malah dia akan bodoh
Kami hatani nama tua nama dok. Dang sudah nina pulung nang sosakok gabe pariran. Dang sudah pasahato sobanium. Lau patuduho nak kalas ni roha maradopo nak kahula-hula. Nang sipatu paon ni tangan nami na sosadia. Alania katulang rade mahamu. Asahu pitahami godang nami. Sano mandok kita dah. Jadi amang pade nami. Di bagasan tiki unung katung marolo polo daging dohotor di nami. Di haroron yak kada tulang nami. Nau pupus damang do akada upung nami. Patuduhon las ni rohai di bagasat tikyo na lataruli do hami ditangiang dia kada tulang namion. Molo pesesay salonon nami. Dia kaparbuin na hula hami. Asal tidak bay de bata kapasu-pasu na to hami. Tung takas mapabor hatami. Amang do aka godang mo di bagasat tikyon. Si talasari ma godang na bay nama. Gabe. Musik mima bain musik. Sabar ma. Sanom may tada. Ay dia opur rehat daki. Sitio amplop. Sanok kita tusan langsung, oke? Ayo tongo.
Jadi song Oh, lo. Manginos, mapami Tuhamu na tulang nami gultom. Alhamdulillah nuna katulang na tulang nami. Mabuan bere munao do boru munaon. Ima yanakon nami do parumain nami martungan ibagas. Bapar puri man no tulang do na tulang. So ni bacor nami do Tuhamu tulang nami do na tulang nami. Mereka gultom. Samar suara hamu tulang. gawe jala horas mole atema kamang boru. Molo hamen non si jalo itu marakup. Ba las marohan nami mulut parpudi hame las madalan nami rama buat bere nami do boru nami non. Oh, lo Martungan ibagas ate. Jadi malate Maria tulang nami do na tulang nami mereka gultom. Jadi song nima di hamuna hula-hula nami manang nabo na tulang nami si tanggang. Bona niari nami pareme. Romahmu akka tulang na tulang. Dinang ro pandohan nami hamuna ay hami pergeleng hamuna tu hamuna rajai. Bona tulang bona niari. Si tanggang doh pareme. Romahmu akka tulang do na tulang nami. Hoito marulupulup tondita, marulupulup pamatangta, tongon dari sadarion di las nerohata di pesta pamasumasuan ni berenami dohot boru namion. Saluhut nai basani Tuhan do. Bolo naking di gereja sapido amang pandita nakaning mektel johoy nang upurapain na. Nungaing ubere naking perjoke mi so imana mulate di Tuhan. Jadi pengking saruma tua ho itu. Laho dia akan bermudu-wudu tu pino parmu tujulon naryo. Jadi lah songonino nang dihobere hamuna dua. Bolo disimak ko nakaning artini jamitan yamangi begas donani dokni. Artina bolok kon narawa ahapena diulaho na salelengo ditiki haposommu. Sotong diulah kokobe bere. Ala nangaho sohot. Berarti sian posoon. Berarti hot dihatuau. Rim tutuhani. Jala pesan nami ibege horo naking hatani punga namay. Ihuton. Sian awang boru nami nahinan sahat tu bapa. Narapak kami mangula di tonga-tonga ni huriay. On gomos dohonon nami. Ikon patare dahonom mudod. Now marhasohotakko. Tunjukkan dirimu unang dok au anak seseda daw. Alai homa gabe ama di tonga-tonga ni keluarga ni peparan di opumanat. Anggi amadong kamu gabion boru namion. Ido pesan nami tuho bere. Di dalam natong pagabe tu modal hosita duan. Arimuna dono dua, arimuna dua rotong gabe. Asatung takasamu barsi pauloluan. Jadi lasongon nang diho itu. Asador haduk kami na tanggoyok ni lebu. Tadi pasa tanggoyok ni horbo. Penggeng saruma tua maho itu patogu togo paupu. Sahak mayatong tu namar nini. Sahak mayatong tu namar nono. Gabe jala horas ba. Paran nito ga pareme. Oh, lo, katulah. Jadi di bagasa tikyo donokku manat. Doto boru. Ido alkitapi. Iya si Maria di peo dohatai jala di pausor-husor di bagasa rohana. Mulai siang nasogut. Satu sadarion. Nungga hola nak kahatapoda. Jadi podaon nakin amar gajang-gajang kan. Alai mau lodang di peo podo jala di pausor-husor ho di bagasar rohani. Siswa ada di. Nang pese di jamita iho mau lodang di pausor-husor ho. Jala dang di ulah hoko. Siswa ada di sudi. Atau ngalani ingok ma. Nani do ni barita nauli. Iya si Maria di peo dohatai. Jala di pausor-husor di bagasar rohani. Pausor-husor meda bereda. Desa ngoni do itu. Hope mau liate mahudok. Totong diperjuak ko kageleng. Ubereng dui. Berjuak ko saat wakaborum. Ang ma di pasu-pasu Tuhan. Dapok makanan ni duluan na jupang na jinalahan. Dia kapakiriman ni marihite-hite akapasu-pasu.
Ni di bagasa sadarion. Martadda may didolok, martapian di taruan. Serep maho. Mangido tua mata de bata, asa diperguguyo, lumobio nga ditinggal hopere. Jadi olak ko na berjuang. Noaeng bata bamado si manat. Dohok boruan. Idua sanik kunakin, asa berjuang pahusor-husor akan nadenggan nauli. Sinami. Badamang ma godang naringani, nariburi. Asa hupasa tamijo akka ulo si gajang rabot tu berenamion. Ala holong ni rohanami bedamang. Suami Tuhan, saya sudah baby. Saya tengok tangan di Tuhan, lewat Tuhan baby. Seperti dia, nama Tuhan, awalnya dinas di roha. Tuna masaki, tuna bangoli, kami tangan bumi. Kasupas magogomi, seperti dia. Aturan orang marah lohon dosa Tiga kogomi lalu musuh si waris pangagoi Daga-daga Sudah Tuhan, saya sudah baby. Saya lewat tangan di Tuhan, lewat Tuhan gogogi. Seperti dia, lewat Tuhan, seperti pada meon. Kata-kata satu rohani, dalam si hosomani. Ongkos. Para
Seud barang seud. Tuan nama dok. Dan sudah pulung moro petung susakok gay pedia. Dan sudah uhum di parada tuni nang sifat tuan nami Tuhan muna asalu na tulang nami. Di sifat tuan di tangan nami na dia. Moro petung. Songo dia di arona nami lama dapat kamu katulang nami. Las marohani badan. Las menang rohamu na salu. Songo ni apa don nami dia mau tulang nami. Dok na tulang nami. Jadi songo ni dia ampar musik nami. Asa rozo kami lama dapat tulang nami don na tulang nami. Badamang majo musik nana hobartu sih. Mulai tema di Tuhan, mulai tema nang di kita selalu. Na berjulu dok to itu ne mana? Dak sugulak ko kanong sal. Ngajumbulo lawi edami. Penggeng sorma tua maho itu paihut-ihut ya nak kemos salu pos roham itu martangi ako dapat todo salu na sinakapan ni rohami molo mardongan ias ni roha o itu martangi yang tutuan gadang momormu torok maribur ma ka pinopar muda itu dia muna dua si manat dohot isinak kita si manat so dohot si Nurlita manat om mahami tulangmu nakin hula-hulan odohami tong ha ingok damangi saya ada pisahku tuh saya ada pisah Tuhamu na dua. Kesan terindah nakin jamita hubigi. Kesan paling indah. Lukisamu na dua Joy. Baik kamu di dinding. Setiap marhus rohamu. Berek kamu caham. Kesan terindah. Saya tahu. Kesan terindah. Lukisan muna da baru molohami papam
Amongmu. Akamongmu suriyo. Alay tolu mahami. Amongmu. Apala pangitubo di ho. Aw masyakangan. Iba nama si nomor 2. Inong munama si nomor 7. Pangidok ko to ito. Da baru. Mula tu ho baru ku do. Bapami pau puku do. Alayo si sada baru mahami. Ingok da baru. Dalani jabuni aka amongmu. Hami na tu. Buwan si manat, eta tutu jabuni among. Tugos si manat. Jabunami, aw di kapkaro. Inong mo siya pudan kapkaro. Among mo si nomor 2 di Buturaja. Pesak ko tuwa mo na 2. Dapat na. Bereng tulang. Bereng tulang. Iko ningotomu sudi poda siak kami tulangmu asa dapat tua ho. Saya ada bapak, saya ada ho. Tang yang nami tutuani torok maribu rumah anak tubuh muna doh buru torok. Tang yang nami. Ingat omak mon ngasong onaw. Berjua mang. Oh baru. Tua mak mon. Musim tua mo. Asara pota pasu-pasu amda baru dah. Damanat. Danggajang sidonok. Anggiat matu akhirnya mangihut. Situ buan anak mamu, situ buan boru. Dongan mo na may sorma tua. Redoti hamuna 2. Omak mon. Di hamuna 2 do punggung ni rumah tangga keluarga. Di hamuna 2 do punggung ni rumah tangga do keluarga. Kolak kode mana? Dokter baru. Dah itu? Ima engok tamu. Kesan terindah dia usadarion di nama ngulahon pamasu-masu mona. Kesan terindah jami ta nakin pamasu-masu mona. Lukis samuna 2 baik kamu di setiap bergerak kamu jahahamu asa hope manat bu itong dapat anak kaduli udah damang hatak kita hata badu be bitang mana rumiris anak petorop di dolok ni Purbatua. Anak pe di hamuna 2 riris dohok boru torop. Lao dong amuna saurma 2. Mbak tutu. Ima hata sianau tulangmu kita bay na tulang kita bay inong da ino. Jawi hot margulang-gulang. Boruni sepede la povere manat totong dei boruni tulang. Las mardomu se borunami do nanya lakmon. Bapak nama pengmena Tuhan molos yak dom. Jadi di pasu-pasu Tuhan ma parno matanggomu. Molo adong di hamuna hurang masyatusan. Mardame hamu di bagasan hatani de batal. Molo muruk berekot tu hoboru paula subigi. Unang alusi tikimuruk. Dusong nalapok di berkobo hinesong naminar dok matok katam langsung niat tong pepida ay hatan waing pepinin na at songon na patorang mula udah basong nodo si patu di hobe mana bere boto hodo songon dia sifatnya ka inong song nima sifat ni borko unang itor semurah muruk molomur borko tuho unang itor tinggal hoko jabu unang ikut pitu gabe dang boy mula borot jabu itulah unang lom matong polis sugi kata ni borko dung lapnaw
Bitang na rumiris manin na tubun na sumorok. Di dulu na purbatua. Di paso-paso di Batam par rumah tangga muna. Anakmu periris. Borum petorop. Dongamu mayatong paso-paso di Batam. Sahat tu nasar madua. Di rumah tangga. Bailas ni rohani itok. Alana hubo terus dia perdalan ning ngulu di kotok koda. Bailas rohana. Ngalam madua. Tabay hamu maina. Ganyan kami na makatayo. Alay nila tabanotik. Mula ate madi Tuhan na basa. Boy do hape hita marlas ni roha. Dia pala ditikon idak. Molo hubering san nasugot. Aginang buro no ang patupaw ni dakon na yung sugay besorong na sumangan ni narakwida. Ala ni torok ni Jorme. Jila paudu may de roham. Da, unang gabilang gijang roham. Ala di bereko songo ni gurang Jorme. Sa pehusi po nakanito agi borasibo yate sa penik ko nakingidak ko. Imala nilas ni rohak ko. Jadi lampasol ho may datutuhan. Da, buhi holak ko maperjuak ko nakabere namin. Da, pasol ho dirim tutuhan ni. Bubere nakinya di gereja dua di utoko pungani mula ate madituhan. Didak ko da lam siha mahu. Ang alam siya to wering tahi. Ang guhiyad war sa isa duho ka. Isonali nga siya to ida. Lam rono paro memmo kape. Lam tauni tur mangabing-abing imana lam tabalas na maroham. Dada da sangat diri tutuhan. So ngodi hamak kabere nami buru-buru. Amudo na mindukong omaon dang gida. So tungadong dihang persigulu-gulutan. Mulo nga pala ibig kami patupaham so no ni sugabi may lahita. Ulaw ni si Manali so ni gurang jolmay. Alay di pudian na. So itong gabi ko kalat ang gida. Masya minamina kamu song lapat ni kaon. Masih tukul-tukul sa musuhat di Robian. Sana po dia muna. Ako kasilas ni Rohat ujulan nyari. So nguni mo ito magkabirek. Bere mana. Di huda buru. Boto ho paruan ni hamak kanat tulang. Damang da. Turbuan buru namion. Tujab nami. Turbuan. Ay anak burin tulang mo di. Sunggat tinyala si Cicor do nangi mana. Itu roham dora nengami okken. Alay dangi haroa. Dangi. Ikon nyodo sinurmiton nagabi siroka nito dim damang lam tababurju maho. Tababurju maho itu manat. Berehasian damang da. So tung di bebani di bahami damang. Marburu ni tulak. Sejonom si jumasiulok. Boleh begitu itu merebedai. Dok nyo buru. Agi amang dang urasa. Dang mata juni rohanian. Nopung ni sidabitan. Amang tahi. Apalagi buru tulang nama di mana. Amang la ibasong ni tu buruki. Mululaga pinyo burukon. Ingo to makmon. Ingo o makmon. Laga ka burugul tomi. Ay berkona kay percokin niya ka. Buru ni perhutalay sudi. Damang da. So tung di peleho kami tulang. Sa elina huruk damang. So tung di peleho kami tulang. Mulu marabere yang muduk burukon. Rohamu tu jew. Payeng ulang tulang. Damang da. Unang ulus nami o bereng. Ano pe ulus panugui. Danga pala na bagak. Ali unang bereng da pa. Unang bereng. Yus ni rohan nami umma. Naroman dapat toko dito da. Lam tababurjo maho. Lam mana maho. Disudi. Pola koro naing. Manugunugun nyo na nung umakmon. Ito da. Ang wakatuan nyo doon ang ito mon. Ito, pasong pa doon niyarong nakimadokon. Ito. Dijo ito hepeng mi. Dijo ito danilo. Ang go namin dukong umakmon doon ito. Polak ko doon. Kita ba man noon, torok namin itong. Doon namin maho, mulodong ulon namin. Dapada, ikumarubas na maho. Doot buruk ko sinurmita. Damang, so tinasosan haposon ho di parumatangkaon. So itong gabi dula ko bihamang. Burjuruhon niya memang. Sahur ho, natulang. Tulang. Dabang da. So itong gabi di pila ko, hami tulang mo. Dohot si matuam di jumasulok. Sa linay hudok. Unang bereng ulus na mo. Dapada, dang sa dia uluson. Torok ni Zolomon ma bereng damang. Jadi, pitunin na gorni ari. 12 gorni bulan. Tudi hamu masari, saya dipasu pasu Tuhan. Matutu si monang-monang. Sautit nai mak.
Molo tung peholan na dua di werek paramam. Wabe no nalin sikon ni kareju. Ba las maruham. Anggo kiriman nabi arong gianno. Pasahap itu ho. Dah. Arong tabanaw tiknay diho namanat di Hamuna 2. Tang terlejahami nakin gadunami akan sorok. Ipasahat na tulangmu manuhor na perlu narikot di tonga-tonga ni keluargamu. Ipasahat na tulangmu sadia pinasahan ina tulang mi las rohani Hamuna 2 majalo ipasu-pasu Tuhan may gabi tu kana ulam na ring. Malate. Jadi naroha ano pita tabaya te tasalo mazogodang tate mulong ngasip pula te. Ale buharo nga kaburu nami di son. Sadama. Jadi songoni ma amang pade nami. Alang-alang diri mo dong. Oke. Alang-alang diri jud na ba ba? Awang anda. Bat. Oke. Jelema, udah. Iya. Langsung mah, langsung. Udah mulai nonton, ulus menunggu di negara. Saya lihat tuh. Sabar, sabar.
Di bawah punami, ulos na lang sa pasaton namin. Tugpetok titis, las marwa di wadang muna, lawat jalo. Asa tuwa lalaman na tuwa si Koru, di dulu di Purbatua. Tuwa na mahamu do boru si buat tua. Si bonang-bonang ma. Jadi sogoni ma Tuhan mo na maro namin. Lapas ato ulos na mahamin, kami ma totor na partusi. Grabe.
Jadi songoni mak di bere nami doho di boru nami di naboru ko di bagasa tikyo tung songoni pinoy ngulus nagajang sitoro rabu na boy tar pasahatami dalan nami perhitian lau pasahat tentang yang nami itu adopan ni Tuhan di pasu-pasu Tuhan may saya gumajang ma sian uluson barita gabi doho barita las ni roha di pasu-pasu Tuhan di hamu jala tumoro siya rabu ni uluson torok niya kapaparamu tu hari lamang yun songoni madohonon nami di boru doho di hela nami ate di bere nami mau lihat akamang boru Tuhan nama dok dan sudah pulung mol sosakok gay pelia dan sudah umni pada datu nina si patu par nami tu amuna saluhuna si patu pani tangan nami na susah dia mau lo petung songo dia ke tulang raja nami rohamu pada ketok kamuna las marohani biada las manang rohamuna songo nia padon nami ya bijalah hora sambang baru jadi naruh aku songo nama jo tabajolo onang jo putus-putus lingkarannya ti oh lo sabung jo molo sabaris dua baris masa tua mama kata datuk manga jadi songo nima dia muna par musik nami ala la roma hami la marsoba tu tulang nami saluhuna dok na tulang nami badamang mamusik na na bartusi oke terpegak kamu ya Udah tima amang boru, arong dope si dohon. Jadi songo lima dia amuna tulang nami saluhuna. Gabe raja dia amang boru. Ka tulang. Rohami tu eropa muna marsoba. Totong martami yang mamu tu amat tanah bertua di batasan giat. Dia kaulah nomor 17 tahun. Boy lume sanina nang sibatu par nami tu amuna saluhuna tulang nami. Songo lima padohan nami tu amuna saluhuna raja. Gabe amang boru. Jadi molohita dus mararoh hatam mangalusi ate. Bawa katulang, diamu tulang nami silaban. Sada pangahata mahita kerajaan nami. Gabi. Jadi akam boru makatay mahita. Lumobitu na boru kuate. Di iboto nami, sudi. Susong ni manang di lain nami doho di ibotoko di Bagasatikyon. Mulai tema di Tuhan di Bagasatikyon na kamang boru nung atung takas marulupulo mari daging doktor dita. Lumobi makamang boru dia kasiluan ni tangan mona narohamu madapotok kami. Takas duit tukui dahami akamang boru. Tung risdo hami dapota songon nama nabur jojor songon nama nuat di bek kamu hami akahula-hula muna. Atong martang yang mahami akahula-hula mu di Bagasatikyon na satu hari namang ihut. Disikat ni pasu-pasu nang jinalo muna ya asalam bertaba-taba. Asa dapo akan naniluam muna jupang na jinalaham muna. Atong dihatani sopan na pinasaha mu akamang boru.
Sulu-sulupan nami may marhiti hatani nama tua nama doa sabagot nama harto dulu anggon nama rubian. Oras jala gabi mahami salu na tulang hula-hula muna nama jalo. Dihamu salu na akarajan ni pamuron nami. Tugadana matong na mangaleang. Matutu. Jadi songane ma alalaw manugo na mahita. Tuak ka mangudakku. Dusro hata. Edo. Waita. Jadi songane ma di lain nami do ibu toko teh tunaboru. Di bagasa tikyon nung awe golas ni roa hita mulai sa nama mukat sa tumanipuli. Takas tarida parbuya ni ulaw tadi bagasa tikyon. Didok na dua-dua silam-lam uruk-uruk tu silam-lam ay toba. Dana dang marumutungo na magodang do na matua totong parlas ni roha. No aing pe di leku do di botokku. Lawonon nami mahamu martongan ni bagas marhiti ulus panugun. Asa manugu tua mo diho. Manugu pasu-pasu. Manugu hasadao tuak karina mangihu di hamu namar rumah tangga. Atau waktu songonop pinuang nawui tarpasatami makira siya nadao mamajuput siya na jumonop. Ala nang sipulan nami maulaw non. Di parsahalay di batama pakuling nami di pereng si pailem na laho manangihon. Di luas mamadjakod daging doho todimu. Atong di hata gabi hata horas na mardongat tangiang nahu pasatami totong di bagasa tikyon. Asa pemetong di parsabuwo muna. Tuak dia baramu. Jala abing may di abingam muna. Atong dohonan nami ma di lain nami doho iboton nami. Asa balitang mabagabi na tumudalo si taduan. Arimu magabi nung atong takasamu olo uduk jala marsi paulolo. Atong sa solo sa tulawan ni tigaras bonon nami mahamu martongan ibagas. Liling mahita mangulu di paso-paso Tuhan. Jala totong mahita horas-horas. Abang pande nami asa hutugo kami. Bere nami doho koro nami ang martongan ibagas. Bay magodang naho partusi. Tulisanon babang aja tulisanon. Iya, lihat tulisanon. Iya. Iya. Zambia naik. Pojok, Zambia naik. Iya. Pojok, naik dia. Iya. Ikat. Tiup. Lihat ke sini, iya. Lihat tuh. Lagi. Lihat tuh pusat, lihat tuh. Iya. Tunggu. Selesai, oke. Iya, lihat tuh. Iya. Gua joker gue kiri. Jadi pokoknya di Hobere, Tio baru. Nah di bagasan tiup pasatan kami mah berpikir do mulna tiup. Dohonon kami mah songon nani do tua-tua. Asa firma koki baulal pasalongan. Firma to dimunana dua jomu tatong dalannya kapangomoan. Nah perjulu do perbuipir. Saya ada jutuk tiup napkin. Tiup saya ada tiup senai. Iya. Olo. Horas sama dulu heli. Horas. Nah. Berganti jo. Liam meminum. Ano penon.